Azul fell-awen, akken tuɣem tanumi, TQ5 ad ken-tawi seg usentel ɣer wayeḍ. Tikkelt nruḥ ɣer tẓuri, ar ccna, yiwen unaẓur, acḥal akken i yella deg wul, i wakken ad yili d anebgi-inu, axaṭer d win yessewhamen, ssneɣ-t di tmurt acḥal iseggasen aya, yessewhem-iyi, yessewhem-iyi, d yiwen unaẓur, kiki, yeččuren, ayen qqaren s tefransist, d le talent. Le talent, ama d ṣṣut, ama d aẓawan, ama d iḍrisen, des textes, yerna d anaẓur yettwaḥesben gar inaẓuren ur nettwali ara, anwa tura ur nessin ara, Malek Keẓwi, ma yini, azul fell-ak a Malek. Azul a Racid, azul i yimeshaniyen, timeshaniyin n tiliẓri, TQ5 Media, ḥemmleɣ ayen din, leqdic i txeddem tiliẓri-agi, d ayen ara d-yernun ayen yelhan i tutlayt-nneɣ akked tgemmi-nneɣ. D acu ilaq ad teẓrem d akken Malek Keẓwi, netta t-id-yenni s yiman-is, ilul deg useggas n 80, d mmi-s n Bgayet, maca yettidir di Tizi Uzzu. Wi yufan a Malek ad teqqed akka, maca am akka fell-ak ciṭ, wamek i tebdiḍ tkecmeḍ annar-agi n tẓuri? Tanemmirt a Racid. Akka, annar-agi n tẓuri meḥsub, c'est vraiment un accident de parcours, neɣ amek ad d-tiniḍ, mais lḥaǧa, en fait, kkreɣ-d nekk n Bgayet, taddart-iw qqaren-as Ini Wajed, leǧwayeh-nni, abrid-nni n Saket akkit i wid yessnen Saket, lǧiha-nni n lebḥer akkit. Ttruḥuɣ ɣer dinna deg imuras aṭas. Acu kan, luleɣ di temnaḍt, luleɣ di Tizi Wezzu, anda akken zedɣeɣ, zedɣeɣ di temnaḍt n Yirǧen, abrid-nni n Larebɛa n At Yiraten, yellan gar, isem-is La Caps, umkan-nni. Dinna llant snat meḥsub les cités, lweqt-nni, wid ixeddmen, cfiɣ, deg yiwet n tkebbanit umi qqaren l'ENIAM, akked wid ixeddmen di tesdawit n Tizi Wezzu. Baba yella ixeddem di tesdawit n Tizi Wezzu. Donc, din i d-kkreɣ. Ccna akka, ccna selleɣ aṭas i ṛṛadyu, selleɣ aṭas i ṛṛadyu. Am yimdanen akk cukkeɣ, am Leqbayel akk. Yemma zik tsell i ṛṛadyu, donc selleɣ akkenni. I seg-s akkinna, yiwet n tikkelt, xedmen kra n yimdukal, kra n yinelmaden di tesdawit n Buxalfa lweqt-nni. Xedmen une opération un étudiant, un ami, c'est-à-dire ad d-awin yiwen unelmad, kul anelmad ad d-yawi yid-s yiwen unelmad akka, ur nettwali ara. Cniɣ-d, niqal ugiɣ, amek akken, umbeɛd, giɣ-d ciṭ n tebɣest, cniɣ-d. Ur ẓriɣ ara amek i d-cniɣ akkenni. D ameddakel-nneɣ Ḥasan Aḥras i d amezwaru. Xaṭer cniɣ-d taɣect-is, nekk ur ẓriɣ ara din i yella. Isuter-iyi-d ad dduɣ yid-s en première partie. Yuɣal tebda l'aventure, yuɣal iɛǧeb-iyi lḥal, umbeɛd xedmeɣ aṭas akked icennayen nniḍen, ama d Si Muḥ, ama d Brahim Ṭeyyeb, ama d Zeddak Mulud. Meḥsub, cukkeɣ sɛiɣ zzher quand même, xaṭer xedmeɣ akked icennayen llan ugaren-iyi, ama d Crif Ḥamani fell-as yeɛfu Rebbi, ama d aṭas ukud xedmeɣ seg-s akkinna. D'ailleurs, almi sɛiɣ vraiment une petite expérience akken ruḥeɣ s studio. Donc, mbeɛd ruḥeɣ s studio, bdiɣ seklaseɣ. Voilà. I wakken nissin azal d ccbaḥa n tẓuri n Malek Keẓwi, single, clip-ines amaynut i d-yeffɣen melmi kan, Aɛezzu, ihi d tinna ad nwali tura, walit-tt-id nuɣal. Xas ma ruḥeɣ ur d-uɣaleɣ, yura di twenza. Yemma sqlaleḥeɣ, baba jerḥeɣ, ɣur-s lmut nerza. Asmi kem-mlaleɣ, tafat i walaɣ, Xas ǧǧiɣ Bgayet, Tizi Wezzu, kulci yettnuzu, d-aɣeḍ s ugazu. Ḥal zmumeg-inem aɛezzu. Kulci yettnuzu, aɣ-d s ugazu. Ḥal zmumeg-inem aɛezzu. Mi ara yi-d-tessiwleḍ, ɣur-i ma tqerrbeḍ, tamsirt ad tt-negzu. Mi ara yi-tcewwqeḍ, ma yi-d-temmeslayeḍ, s tsusmi tcennu. Mi ara tɣibeḍ, ur d-tuɣaleḍ, ttmenniɣ tudert-agi ad tekfu. Kulci yettnuzu, adrim s ugazu, ḥal zmumeg-inem aɛezzu. Kulci yettnuzu, aɣ-d s ugazu, ḥal zmumeg-inem aɛezzu. Ṭṭlam n wussan, ay ajeǧǧig yefsan, nedder d aḥulfu. Yenɣa-yaɣ zzman akked yir uḍan, tixer-asen necnu. Yeččur d asirem, ul i d-ineṭqen, yessemḥlaw ccna d usefru. Izmumeg, xas ma termeg, d acu yifen tayri aɛezzu. Izmumeg, xas ma termeg, d acu yifen tayri aɛezzu. Izmumeg, xas ma termeg, d acu yifen tayri aɛezzu. Atan nuɣal-d. Aɛezzu, Malik, i txedmeḍ lklip-agi aneggaru, aṭas i iḥuza. Amek i d-tusa tekti ad txedmeḍ tazlit-agi? Aɛezzu, Aɛezzu teslal-itt-id Ɛezzu déjà s yiman-is. Axaṭer teẓriḍ, nekkni s wid yettidiren dagi, di tmura-agi ibeɛden. Akken yebɣu yili, nettcedhi wid i ɣ-d-yesɛan imezwura, nettcedhi tamurt n Leqbayel. Axaṭer d tamurt-nni i ɣ-d-yessekkren. Lameɛna akka i d aɣ-yura, neɣ akka i sen-yehwa. Donc, nruḥ-d, dayen, bla lebɣi-nneɣ, ur nettuɣal ara. Tili nettuɣal am nekkni am medden, meɛna skud ur beddlen ara lecɣal, akka i d aɣ-irad. Effectivement, d'ailleurs, qqareɣ-t-id deg yiwen wawal, xas ma ruḥeɣ, yemma sqlalḥeɣ, baba jerḥeɣ, ɣur-sen ur d-nerza. C'est-à-dire, oui, Et dans les moments difficiles, bien sûr, tu cherches la chair au moins qui va comprendre un peu tes douleurs. Asmi kem-mlaleɣ, imir i walaɣ Bgayet Tizi Wezzu. C'est-à-dire, tu la revois dans le, et puis Ɛezzu, d tilelli, d tayri, d ayen akk yezdin amdan ɣer yiman-is. Voilà. Akka tfehmem d akken Ɛezzu, aṭas ad tt-ifhem ahat d taqcict, d tin iḥemmel wemdan, maca yebɣa ad d-yini d kullec, d tilelli, d tayemmat, d tamurt, d waki i d Malek Keẓwi, imeslayen-is. Taqcict-nni aussi, ilaq ad tili, parce que sinon, parce que même tinna, elle fait partie justement de cet univers, je pense que c'est un hymne à l'amour, vraiment. C'est, d'ailleurs, ad t-id-nɣer di les commentaires n kra n yimdukal cebḥen ayen din. Ḥemmleɣ amek i d-weṣfen taɣect-agi. Voilà. Akka i t-id-yenna Malek, donc, d imsiɣret i tayri, neɣ un hymne à l'amour, anda ad tt-ifhem bnadem, d taqcict, iḥemmel, aqbayli icudd mliḥ ɣer leḥmala, ama d leḥmala n teqcict, ama d leḥmala n tyemmat, ama d leḥmala n tmurt, ama d leḥmala n wakal. Nezmer ad nefhem yakk annect-agi di tezlit-agi n Malek Kezwi. A wi yufan a Malek, ad d-tiniḍ imeslayen, d kečč i ten-ixeddmen neɣ d wid i ten-id-yettaken, acki-ten mliḥ? Ala, d nekk i yuran. Kečč i yettarun imeslayen n tezlatin i txeddmeḍ keččini. Tura, waqila ma ur ɣelṭeɣ ara a Malek, tesɛiḍ xemsa iḍebsiyen, les albums i d-yeffɣen, u taggara-agi waqila xemsa les singles. Neɣ akka? Swaswa, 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 teɣliḍ ara, akken i yella lḥal. Isem-is, imeslayen akk n iḍebsiyen-ik, tizlatin-ik akk inek? Tizlatin-iw akk inu, acu kan sɛiɣ yiwen usenfar, mi ara t-ssiwḍeɣ, bɣiɣ ad cnuɣ imeslayen n kra imedyazen, d imdukal-iw, c'est-à-dire, ama d wid ẓriɣ akkagi meḥsub, wid ẓriɣ ilaq, ddmeɣ-d akka kra n yiḍrisen. Yella Sigini Jugurta, yiwen umedyaz irun akken ilaq. Yella Ḥamid Mwalḥi, yella Muḥ Burnan, wigad-agi meḥsub, j'ai décidé de, je suis en train de, donc ça fait 3 ans, 4 ans, j'entretiens quelques textes ɣur-i, ilaq ad ten-cnuɣ. Voilà. Am Jugurta, am Ḥamid Mwalḥi, am Muḥ Burnan, nettak-asen azul d aḥmayan i tagi. C'est TQ5, d imedyazen i yesɛan imeslayen gerrzit mliḥ mliḥ. A Malek, tura, ad nruḥ qella ɣer tezlit tis snat, a wi yufan, ahat, ad nruḥ ad nsel yiwet tezlit i ḥemmleɣ aṭas, kima qqaren, Ussan, neɣ akka, a Malek? Ussan, oui, Ussan. Atan ɣur-wen Ussan n Malek Keẓwi. Tu te souviens du moment où on s'est connu, de ce fameux destin, du chemin qui mène vers l'inconnu. Tu étais mes yeux, un cœur, pas un objet. Tu sais, au jour d'aujourd'hui, même si tu m'as quitté, je ne sais pas pourquoi, je continue à t'aimer et à plaider pour tes libertés, à toi et à toutes les filles. Soyez amoureuses de la vie. Ɛeddan wussan am targit, jeǧǧig ifsan, tura nzegr-it. Ɛeddan wussan am targit, jeǧǧig ifsan, tura nzegr-it. Tayri-nni amek i d-teggra, ula d temẓi nesru-tt taggara. Tayri-nni amek i d-teggra, Ula d lebɣi yeǧǧa-yaɣ tura. Kerheɣ allen-im ttwalin tafat, azmumeg-im diri tudert. Kerheɣ allen-im yettwalin tafat, azmumeg-im diri tudert. Afus-im iselfen ar taggara yewten. Afus-im iselfen ar taggara yewten. Atan nuɣal-d. A Malik, donc, ussan-agi, ɣef wacu i tt-id-tewwiḍ? Teffeɣ-d en 2021. D asingle amezwaru i xedmeɣ dagi di Fransa. Ussan meḥsub uriɣ-tt, teẓriḍ ussan-nni akk n Covid nuɣal akk nostalgique, neɣ amek ad d-tiniḍ? Tsemma nekkini ussan-nni uɣaleɣ akk ɣer wussan-nni n lycée, mmektaɣ-d akk, ḥkiɣ-d amek i nella d wamek i nuɣal. Voilà. Yufa-k-id lḥal di Fransa i telliḍ, axaṭer ilaq ad teḥṣum d akken Malik Zwi d win i yettruḥun, 2017 alma 2020, yettruḥu yettuɣal gar tmurt d Fransa, maca di tallit n Covid, 2020 tefka lḥal di Fransa, dɣa dinna i tt-yebḍa di ṛṛay, yeqqim définitivement di Fransa. Neɣ akka a Malik? Akkagi, akkagi. Lliɣ sɣarayeɣ di tmurt, j'étais enseignant de langue française di lakul-nni n Buxalfa, n wid ur nettwali ara. Seg-s akkinna 2020, nniɣ-as dayen. Dayen. Définitivement di Meḥsub d tagnit i ibeddlen ciṭ, dɣa qqimeɣ. Voilà. À cause du climat politique n tmurt i k-yeǧǧan ad teqqimeḍ définitivement di tmurt, neɣ d Covid i k-yeṭṭfen, neɣ d acu, neɣ yella kullec? En fait, yella kullec, yella kullec, umbeɛd walaɣ aussi le climat, aṭas n lecɣal quand même. D annect-agi i yeǧǧan, dɣa, wis-sin nettmeslay ɣef le climat n tmurt, ur nessefraḥ ara, yexdem Malik, netta kra inaẓuren nniḍen yecban Sennan, Lexḍer d wiyaḍ, yiwet tezlit s wazal-is ɣef yimeḥbas n tektiwin. Ahat d tin ad nwali tikkelt-a tis kraḍ, ad tt-id-nwali, ad nuɣal ɣur-wen. D imeḥbas n tikti. Mes belles montagnes, plaines et oliveraies. La haine a cru avoir raison d'eux. Elle a fait de mon Éden un brasier. Amek i wen-d-tusa tekti a Malik ad txedmem tizlit-agi? En fait, amek i d-tusa tikti, nekk xaṭer nekk i tt-yuran. D nekk i tt-yuran, nekk i ixedmen la mélodie, le texte. Seg-s akkin ad sawleɣ i yimeddukal-iw, ama d Lexḍer Sennan, ama d Karim Iddu, ama d Ṭawes, ama d Murad Sumam, ama d wiyaḍ, ay surfen wid ttuɣ. Ma Farid Idir i ɣ-d-yuran yiwen uḍris s trumit, iɣra-t-id Rafa. Tikti truḥ-iyi-d, ad k-d-iniɣ, meḥsub walaɣ aṭas n yimeddukal-iw i yellan di lḥebs yakan. Kra ffɣen-d, kra mazal. Notamment un ami intime, Ḥemmu Bumedyen, umi qqareɣ azul, ma d netta, ma d Belɛid, ma d wiyaḍ. Donc lweqt-nni, déjà nettwaqerḥ s tmes-nni, nettwaqerḥ s lḥebs-agi, terna-d times-nni, dɣa ma yehwa-yak, c'est un cri de détresse, yeffeɣ-d akken seg wul. Niqal ad tecnuɣ weḥd-i, umbeɛd nniɣ-as weḥd-i, waqila il n'aura pas de contenu, neɣ Axaṭer ma tili akka meḥsub tegnit teqreḥ, tlaq tdukli. Donc c'est plus un appel aussi à l'union, et cetera. Donc, ki ttxedmeɣ. D tiɣri i tdukli, kiki, di teswiɛt-agi tettidir tmurt n Leqbayel, mačči d taswiɛt yessefraḥen mliḥ, mliḥ, a wi yufan ad yili le front commun gar-aneɣ yakk i wakken ad s-nezzi, nemlil i taluft-agi i ɣ-d-iwwḍen, ur nebni fell-as, akken i qqaren. Malek Zwi, akken t-id-nniɣ, d yiwen unaẓur, yesdukkel taɣect, yesdukkel iḍrisen, yesdukkel aẓawan. Yerna ayen yessefraḥen di Malek, d akken ulac ahat tameɣra, kiki, n tallelt neɣ n tiwizi, s kra n win i s-d-isawlen, s lferḥ i yettruḥu yal tikkelt, yezga nettwali di yal tadyant i d-iḍerrun akka, ilmend n tmurt taqbaylit d imezdaɣ-ines. Malek, tura ad nruḥ ɣer yiwen n useqsi, akken yerḥa-yi mliḥ, mliḥ, seg wasmi lliɣ aṭas aya. Ahat tura aṭas n medden ad twehhimeɣ d inaẓuren i k-yecban keččini, i yecban Brahim Ṭeyyeb, ma teddmem une thématique neɣ un sujet neɣ iḥulfan i d-tessufuɣem di tezlatin-nwen, di yal asentel, ma tesleḍ Brahim Ṭeyyeb, ma tesleḍ tin akken ɣef lḥerraga, amek akka, et comment il a décrit le phénomène de ḥerraga, keččini daɣen, kra isental nniḍen, ad tiniḍ tettwalim, keččini, ansi k-d-ikka, amek i tettwaliḍ timsal bla ma twalaḍ, wagi d aseqsi, je me suis toujours posé cette question. Wissen ma tluleḍ, tettwaliḍ ara Malik, neɣ iruḥ-ak yeẓri? Ala, nekk akka i d-luleɣ, akka i d-luleɣ. Je suis né comme ça. Tluleḍ ur tettwaliḍ ara, amana tettwaliḍ timsal, tikwal ttwehhimeɣ, am keččini Brahim Ṭeyyeb, ad tettwaliḍ acu iḍerrun deg wayen i ɣ-d-izzin, ansi d-ikka wannect-agi, bɣiɣ ad fehmeɣ, yeɛni, c'est une curiosité personnelle. Tura, icebbeḥ Rebbi, ma akken qqaren, ccɣel-agi, amdan yesɛa amek yettwali à sa façon, tsemma, yesɛa cukkeɣ les facultés nniḍen i s yettwali. Mbeɛd, bien sûr, wid d-yesnulfuyen daɣen ttɛawanen. Tura, nufa-d nekk la génération-inu, neɣra lebray, newweḍ yis ar tesdawit, nekfa-d ǧumuɛ leqraya, leqraya ur tekfu ara, yeɛni. Nekfa-d meḥsub on a eu nos diplômes, mais la génération i sseɣreɣ nekk tura, i yellan di tesdawit, sɛan zzher xir-iw, parce que tura les iPhone-agi, les téléphones-agi, les smartphones-agi tura, sɛan les commandes vocales, tu vas te connecter weḥd-k, nekk tura qqareɣ mes emails weḥd-i, xeddmeɣ kullec weḥd-i, mais c'est-à-dire l'autonomie-agi mačči, ur d-tlul ara kan akkagi. Tlul-d par la volonté des gens qui nous inventent. Safi di ddunit, skud tella tmussni, skud tella la science, ur nettagad ara, ttaken-aɣ-d les facultés s wacu ara nexdem, voilà. D les scientifiques i ilaq ad nremercier, mačči d nekkni, voilà, nufa-ten-id. D imusnawen akiki, ugad i yellan seffir yakk timusniwin-agi n tiknulujiyin i yeǧǧan tura amdan yewweḍ ɣer lebɣi-s di yal taɣawsa yeḥwaǧ, ama d intelligence artificielle akken nettwali, ama d taqbaylit, teḥya-d grâce aux nouvelles technologies, daɣen imdanen yecban Malik Kezwi ur nettwali, uɣalen ttarun, kini ttawhameɣ di Malik Kezwi, acku uqbel ad naweḍ ɣer tadiwennit-agi, aṭas i nbaddel akini iḍrisen, des messages, des iznan, la messagerie, ttaruɣ-as, yettaru-yi-d, ttawhameɣ, ama s teqbaylit, ugar s teqbaylit, yeɛni, bɣiɣ ad ẓreɣ a Malik, keččini, ma k-n-ttaruɣ s teqbaylit, ad d-terreḍ. Est-ce que teqqareḍ les textes-inu s teqbaylit? S lebray? Qqareɣ-ten, qqareɣ-ten, yeqqar-iten-id le voice over-agi sɛiɣ, yeqqar-iten-id normal. Ah, le voice over. Voilà, le voice over yuɣal yeqqar taqbaylit. Neɣ akka, a Malik? Si, si, yeqqar-iten-id, yeqqar-iten-id normal. D'accord. Yeqqar-iten-id akken ilaq akk. Send iḍelli turiḍ-iyi-d tadiwennit, yeɣra-t-id. Yeɣra-t-id tadiwennit, ah, waw. Yeɣra-t-id. Nniɣ-ak-d melmi ara nexdem tadiwennit, mi tessufeḍ, ini-yi-d, yeɣra-t-id akken swaswa, ah, yeɣra-t-id akken, oui, oui. Voilà. Twalam sanga tewweḍ la technologie, tuɣal text to voice, taqbaylit, d tilawt, ger-as, akka i d-nniɣ, tamussni, technologie, dɣa Iqbayliyen i yellan sfir isenfaren yecban tasuqilt.com, yecban, mačči d yiwet, Lmed, Issin, tura Iqbayliyen, ils investissent en force, u d ayen i yelhan, les moyens technologiques actuels. D ayen i yelhan. Neɣ akka, a Malik? Ah oui, oui. Cfiɣ-as i l'application-nni tamezwarut, waqila isem-is Azul. Tinna waqila d tamezwarut. Ah, tamezwarut, yak, uqcic-nni n Bgayet waqila, neɣ, n Bgayet waqila. Cmini, Cmini. Cuf isem-is. Voilà. A Malik, tura, uqbel ad nekfu, mlaleɣ-k-id di tmettant n yiwen n urgaz yesɛan azal ɣur-neɣ aṭas, Ḥmed Ayt Bacir, dɣa dinna anda i telliḍ akka tura, Centre Culturel Idir. Telliḍ dinna gar wigad i d-yefkan leṣwat-nsen di les funérailles, la cérémonie funéraire n Ḥmed Ayt Bacir. Hat ad d-tiniḍ awal fell-as, ɣef Ḥmed Ayt Bacir? Dda Ḥmimi, yettiwɛir mliḥ, mliḥ fell-as. Kini, j'essaie de faire mon deuil. Quoique c'est pas évident, mais j'essaie. Dda Ḥmimi, c'est un père spirituel pour moi, c'est-à-dire, am akken d baba nniḍen, xaṭer nemyussan en 2002. Nemyussan. Cfiɣ, ass amezwaru i t-ssneɣ, cniɣ deg uxxam n yidles, xedmeɣ-d une partie, iruḥ-d ɣur-i, iɛǧeb-as wayen i... Wala, yerna telliḍ meẓẓiyeḍ, a Malik, waqila 15 iseggasen imir-nni tesɛiḍ di tudert-ik, neɣ? Akkenni, j'avais 15 ans, 16 ans, d'ailleurs. Akka, voilà. Iɛǧeb-as wayen i xeddmeɣ akken. Yuɣal neddukul aṭas akkenni. Meḥsub, zemreɣ ad k-d-iniɣ aṭas n tudrin i fi d-ɛeddaɣ cniɣ, d netta i yi-wwin. Cfiɣ d yiwet akkenni, ur ẓriɣ ma d Lemṣella neɣ anda akkenni telliḍ dinna, lliɣ nekk, Ḥmed Ayt Bacir, aṭas akkenni inaẓuren i d-iruḥen. Ah, oui, oui, c'est vrai. Dɣa dinna i k-ssneɣ, dinna i découvriɣ Malik Ẓwir, nniɣ-as, waw, argaz-agi, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Seg-s akkinna iruḥ, asmi d-iruḥ ar Fransa, nettemsawal, meɛna daɣen segmi d-yuɣal ar, mi d-yettuɣal akken ar tmurt ussan-nni, mi yebda yettuɣal-d, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur nettemsefraq ara, ur nettemsefraq ara. Asmi d-tettruḥuḍ daɣen nekk ttuɣaleɣ, cfiɣ, tous mes rendez-vous, et cetera. Neɣ mi ara kkreɣ ad xedmeɣ taɣawsa, cawareɣ-t. Cawareɣ-t aṭas. Meḥsub ur zmireɣ ara ad ddmeɣ ṛṛay. Donc, teḍra yid-i meḥsub am win akken yeggujlen tura. Meḥsub, si tu veux, c'est vraiment de l'orphelinat, quoi. Parce que zik-nni, ay d-yessiwlen quelque part, neɣ ad cnuɣ deg walbeɛḍ n trebbaɛ akkagi pour un projet, u je ne prends pas de décision, ur cawreɣ ara Dda Ḥmimi. Donc, yesgunfu di talwit, acu daɣen, bon, amek qqaren, peut-être aussi, il faut prendre la vie d'un autre côté, c'est que ad neqqim s les conseils-nni-ines, il nous protège de là où il est, voilà. Exactement. D amḥaddi, d amḥareb fell-aneɣ, seg yigenwan anda akka yettidir akka tura, dinna yakk ad nruḥ, ulac win i tezgel tmettant, am Rezgi Samina yemmten, am Ḥmed Ayt Bacir i yellan d assaɣ gar yakk Iqbayliyen, rassembleur, d win yesfalaten dima i wayen yelhan. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Cfiɣ la dernière fois i nemlal dagi, di le centre culturel-agi, cfiɣ akkagi, ad teẓreḍ belli iḥemmel ad yessemlil, iḥemmel ad yessemlil akka teqqareḍ imdanen souvent. Et il y avait un ami en commun, yebɛed wanda yezdeɣ dagi di Fransa. Nettsellim fell-as, Murad Ɛli Mɛemmer. Tsemma, ur d-yettruḥ ara aṭas ara. Yezdeɣ di Rouen, yezdeɣ di Rouen, Izenẓaren, Izenẓaren. Oui, oui, cfiɣ yiwwas yenna-d Ḥmimi, ben, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-k tu annules ta soirée, ben, ilaq ad nemlil, quoi. Teẓreḍ belli ɣur-s L'importance-agi de réunir des amis, de nous faire rassembler, pour lui, c'était une clé. C'était une clé pour lui. Voilà. A Malik, ihi, akka ad tt-nekfu s yiwet n tezlit taneggarut, tikkelt-a, d kečč ad tt-id-ixtiren, akken yextaren timezwura, Aɛezzu, akked ussan, akked tajmilt i Meḥbas n tektiwin. Anta ara d-tawiḍ tura, neɣ anta akka ad nesɛeddi, tin i k-yehwan, a Malik? Anta ara d-tawiḍ? Mi ara d-terzuḍ, ad necnu abruy seg-s qbel ad teffeɣ, mazal ur d-teffiɣ ara. Atan ihi, tenna ur k-ǧǧeɣ abruy, mi ara d-terzuḍ, ur ttgiɣ ara, exclusivité TQ5 d abruy kan, wali-tt-id, kiki-d-nusa ɣer taggara n tadiwennit i d-yesmalen nekk d Malik Keẓwi, d yiwen unaẓur yesɛan ṣṣut ḥlawen, aẓawan igerrzen, iḍrisen zaden, mazal ur nawi udmawen nniḍen i t-yecban di tẓuri d usentel nniḍen. Dinna qqima di talwit. Tanemmirt a Racid. Anida bɣuɣ caliɣ, xas ttɣimiɣ d iḥbiben. Anida bɣuɣ lliɣ, ulac i yi-zzuzunen. Lkas ay bɣuɣ swiɣ, di tayri ulac wi t-yifen. Lkas ay bɣuɣ swiɣ, di tayri ulac wi t-yifen. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan i ttafeɣ-d wi lawan. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan i s-zemreɣ i lɣerba m lemḥan. Ḥekkun-id ɣef waggur, wigad-agi yesɛan allen. Nnan-d d lehna i yesburen, ccbaḥa d ayen izaden. Ḥekkun-id ɣef waggur, wigad-agi yesɛan allen. Nnan-d d lehna i yesburen, ccbaḥa ulac wi t-yifen. As-iniɣ kra yellan d amur, d nettat kan i yi-izedɣen. As-iniɣ kra yellan d amur, d nettat kan i yi-izedɣen. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan i qebleɣ ddunit mi ɣeflan. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan i s-zemreɣ lɣerba m lemḥan. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan i ttruɣ timeqwa n tayri. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan iḍ-agi izwez d yitri. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan anef ad neskeṛ s lḥesnawi. Yid-m kan, yid-m kan, yid-m kan yecbeḥ lkisan n tayri. Tanemmirt.